Yo kai tin kok no khna lai nai ang kok lok la khai pa no nong thani ang koi mung tong nai noro khana ngai khna di o kok ni bagi kai tin kok se sini main bishoy sini attraction ni main bishoy ka kai tin kok se sin follow ton nani lok nani nang ka kai tin kok se sini belai nango sin poi to bel mani kabang ma karon ni bising kaisa kotor karon ka ke ang kai tin kok khna jage ni bagi ang poi to ragi meya himi meya khabai tong mani bel mana bebak mu kaisa no karon abong khang kai tin kok no ka hampe khana jage ni bagi udrum udrong mani sonde honang mani bebak kai tin kok no khana yan bagi se on bagi nrok khana wo kai tin kok khana nan bagi no oro phayo ari abon bagi no pholoni samung sawi sing kuplong ni thanglen tini wo tini je Jisu Kristo thangai basa mani samno sing belakhan khatung khajake muitu khaim bai nrok phaiga hanang biswas khayo sing joto saimano Jisu Kristo thangai basa kha ke Jisu Kristo thangai basa kha hangke sini khatung jaknani tongo te sing tini thangai basa wan ni je guarantee ni mani abuni guarantee sabo nanai ke Jisu Kristo se sing tini ang thimani yagolo ma thangjaknai hini iman abuni bahai ke guarantee ni man ba bahai himala abong kha Jisu Kristo thangai basa mani bagai abuni bagai siang tini wo guarantee ni mano aboni bagai phari sing tini wo Jisu Kristo thangai basa mani aboni evidence Bible sing nai layano te Jisu Kristo thangai no basa kangke tamong nai sini abno tuibo sing tini wan suk layano 1 Corinthians chapter 15 verses yang 1 nisimia bas no thangnai nor Bible to hai khuluk laidi 1 Corinthians chapter 15 verses 1 nisimia kok tangi thangnai nor Bible tongke khuluk layano oro kok bokrak sijak tongo Kristo thangai basa mani Kristo jodi thangai no basa kangke kothoma gaham kothoma gaham ni kok phayo abno tunyo Paul Korin mo thano siyo poriwana takhugro ang norok ni thani pirmani kothoma gaham no muito khlai rina nayo norok abno khnaka phia tabuko abno poito khlai gra khe tongo ni so poro kothoma gaham ni kok phayo ake kothoma gaham tamo bahai bobutu yabo kothoma kaham kangke sing jora jora go সাধারণ ভাবে নরমালি sing wamsu kangke je ongya manoi ongoi thangmani ba chakri manmani jere ongya ongmani obono sing সাধারণ ভাবে kothoma kaham ni wamsu pia bible je kothoma kaham no saitong abo o sungsar niya abo sini wamsu man aron theke phaimani buya aboni bagai kothar elamba kothoma kaham no tui tamosa kothoma gaham hingke abo Greek word evangelion angabono masasene angka evangelion aboni ortho angka ke glad tiding or joyful message ni saw kothoma gaham ka ke abo emon tongthok mungni ko abo sungsani kon ekta manoi ni kusugok ni saw asike tongthok mung abo joto borok ni bagi ni saw abo tamnumdi khana thinai amahai borok ni bagi bo kothoma gaham borok khaksang nai hini saw khapang sarang nai hini saw bobo hai jarabo tak bujina bagai khoroksa borok doctor sairika bo khana thinai haibono bono saka tahu ning sakri makha bon bagai khusin khobor dongno obosoi na take bible tamo saito mole o je kothoma gaham joto bogni bagai khatung rijabai hini saw bo thina nai tonga khana haibono o borno sadi ning thimani yagulo mo thangjana lama tongo Jisu Kristo বিশ্বাস পাইকে ning ma thangjak nai ke bon bagai khobor gaham bo khapang sarang nai joto borni bagai kothoma gaham abon bagai abo tamnei tongthong mungni kothoma gaham mane Luke 24 ni 41 Luke 24 ni 41 abo belai ke tongthong mungni kokni sawo borok belai ke tobo tongthok jakha wabo wana jakha apru phano borok abono poito ongui manyakho aboni bagino Jisu borokno haini singkha noroni aro sajaknai mungsase datong Jisu Kristo thangai basa mani kok khana kangke no borok tobo tong thokjak ka hanai sawo haipano kisa sondeho nangai tong khani sawo sondeho no durkhaya bagi Jisu tamsaka noroni aro sajaknai mungsase kore dong er mane Jisu Kristo thangai basa mani no jotton slai o sungsaro kothoma gahamni bishoy khobor kaham jotton slai kotor koke Jisu Kristo kubui dong salsa thangai basa kha ke Matthew chapter 28 o bokong musawo
Jisu Kristo thangi basa khangke no borok belai ke tong thok jak kha hini sao bo oro kuri kha mane Jisu thangi basa kha bo sama haino bo muthangai ti sajak kha phaidi nai phaidi oro bono mokhulmani nai phaidi mangkhor buksa dolang di tabu dak ti thangai bini sagirok no hai hini sawidi bo kuthuini muthangai ti sajak kha tabuk bo norok ni slai sakang geriliwo thangnai norok aro bono nuguyano ani o kokno muitu narbi hake borok a mangkhoni dolangkha borok kirijak laikha haifano jai kheno tongthok laijak hini sao kothoma gaham tamo humale kothoma gaham ongkha Jisu Kristo thangi basakha aboni bagise kothoma gaham phayo boni aron theke sa kothoma gaham sisti ongo aboni bagi pol tabuk thangano rumo a kothoma gaham tamo pol belai shortke saworo room chapter 1 verses 16 17 tam sanai jaro kothoma gaham bahai tamo Kristoni kothoma gaham no tui ang lasia hni sao a kothoma gaham no tui lasi jangnai kogya hni sao tamni bagai omo poito khlainai joto borok no muthangna bagai kaituni phan hni sao singje kothoma gaham ni kok no tini khnai tongo abongkha lasi jaknai kogya obo kaituni phan hni sao tei judai rok ni bagai bo buini borok ni bagai bo tamni hinke kaitor borok no bahai ke kaham hni rom kha kothoma gaham abono phunuk kahani sao kothoma gaham borok no bahai ke kaham hni romui nakha a kothoma gaham ong khaboni proman bible belai khno srai sao sing sumsogo klaijak kaitor bai saljak lama korojak hni sao o poristiti o sing kaham ong ni posno phaiya haipano kothoma gaham abono kaham hni romui na hni sao singno kaham hni romui nakha hni sao boro sao tetamsa ya phang busuk omo poito bai ongo omo elembago hai hini sama hai poito khlaima bisingti kaitor bai kaham hini romjaknai borok bose thangnai hini sao poito khlaima bisingti a kothoma gaham no sing biswas khlaimani bisingti kaitor sino kaham hini romuina hini sao kothoma gaham bahai bokti sing obo nukha kothoma gaham teitamo sing porikhangke bible obo nungnai kothoma gaham kaitoni hamjak mano represent khayo kaitor sino bahai ke bokti ke hamjaka abono phunuka hini sao te kothoma gaham kake singlo bahai ke nakarkha singhai sumsok saya borok no kaitor bahai ke khoma khlaikya a kothoma gaham abono phunugo hini sao te mothangmani kok phayo te kaitoni khairok ma a kothoma gaham ni bisingtini phai sok payo te kota langma Jisu Kristo ni bisingti a kothoma gaham ni bisingtini phayo te kaisang kake ek pitor ek ni 4% porike saimanai living hope je khatungui tongmana bo paithang nai jai ja srapsani bagiya kothoma gaham abo singno phunuka hini sao tei paithagong kake kaituni hao singno tubu khani sao o kothoma gaham nai di singtini kaituni hao phaisok baijak sing ongkha sukna hani nagorik ongkha hini sao aboni bagi sing poito khlai tongnai rok sini bagi khatungjaknai kaisa tong abongkha sukna hao sing salsa soginai aboni bagi sing kubui khe poito khlai tongnai rok sing o sungsaro himpano o sungsaro sing khasik pano sini bagi sing je khlai pano aboni kusugo sini kaisa alada missiono tongnai abo tamungke sukna hano nahari him kothoma gaham omahai aboni bagi oro tola pori thangpio no ang norok no pirmani a kothoma gaham no norok rakhe romui tongkhe mutangjak nai onya khe norok poito khlaimana bo kusubuya hani saunai tamsa tasingang je kothoma gaham ni kokno saka abono norok rakhe romui ma tongnai hani sau juri sing a kothoma gaham no ya kari dikha ke sing poito khlaimana bo tamo kusupone hani sau mungsapani hani sau sing jura bono ya kari dikhangke ang manmano norok no ya phari dikha pol sao ang je manmani je magna manmani abona ang no ya phari dikha ni sau tamsa abo no kok kotor kuk elembago sijak tongma haino Kristo sini sumsuni bagi thikya elembago sijak tongma hai hotat chaya sekang bayrono sajak tongo mukti data phiok naisa khoroksa phaine omahai nong phaikya sijak tongma hai no Kristo sini sumsuni bagi thikya bo phobjakha hake elembago sijak tongma haino saltani salo muthangi ti jakha obongkha kothoma gaham o kothoma gaham no krakhe romoi tongdi hini sau yakta karde hini sau tabo Jisu Kristo thangi bwchamani proman Bible tongnai sing phataro thangya phataro kwbang ma evidence songo haipano o kaituni phola kathani sijak mani bisingtia bijap sino tam sanai di Jisu Kristo thangi bwchamani proman bo thangi bwchai paimani abo tam khlaike hamale logo logo be suknaw kasanya kamai thangka mahaya bo suknaw kasai thangka ke bunugli amahaya Jisu Kristo bo thangi bwcha kahani proman khaingini bagino
prithibiyo 40 din botong rukha ni saw bisike pakapuk tok a Jisu Kristo thangai bwchamani bisike kubuyo bwchajak holong krak sakao ereng ya kunu proman kri abono se borok jan praneri poito khlai thilai sinile a Jisu Kristo thui thangai bwchamani pakapuk tok proman bepak ঐতিহাসিক প্রমাণ বকাং তো আং ফাতারও থাঙ্গিয়া আং বাইবেলন তংনাই যিশু খ্রিস্ট থাঙ্গি বাসামানি ইয়াগুলো তাম সানা যেরম পাসো ব পিতর বাই নুকজাখা হানি সাও যিশু খ্রিস্ট যেফ্রু থাঙ্গি বাসাখা আবুনি ইয়াগুলো পিতর বাই নুকজাখা মেরিয়াম সং বাই নুকজাখা তাই তামো ফিয়া উলো সং হর সিং নিরক বাইবো নুকজাখা হানি সাও আ 12 জন সাগিরক বাইবো নুকজাখা হানি সাও তে উলকে ব ওয়াইসা বাইনো 12 নিসলাই গোবাং মা সাগিরক বাই নুকজাখা হানি সাও কয়জন খরকসা খরনুয়া খরকসা খরনু নুখাইনো প্রমাণনি সিং সাইমানো অবলে 100 বইয়া 200 বইয়া 500 জন নিসলাই গোবাং 500 জন ya aboni sai tebo গোবাং বরক বাই যিশু খ্রিস্ট নুকজাগৈ থাঙো হনি সাও বথই থাঙै বাসামানি প্রমাণ সেনি বিশ্বাস বড় বাসাজাক তা ওয়ান সুগদি সিং পয়তো খ্লাইমানো বিসিকে ক্রাগো বাসাজাক তা ওয়ান সুগদি সিং যে পয়তো খ্লাই তো মানো বিসিকে সিরিয়াস সংনা নাংতাবু অর সাবলে তামো উলকে ববাই সাবাইনো 12 নিসলাই গোবাং মা সাগিরক বাই নুকজাখা আও বাই পাইয়াখো তামংখা বড়রগনি বেরে বাক্স থুইপানো গোবাং মানো গথাং তংখো উলকে বজাকো পাইবো নুকজাখা হানি সাও তে আবনি উলো বেবাক সং হরক বাই নুকজাখা যত নিসলাই উলো ব আং বাইবো নুকজাখা হানি সাও পাইথাগকে ববাইবো নুকজাখা হানি সাও যিশু খ্রিস্ট থাঙै বাসামানি এভিডেন্স বাইবেল সিরি খগৈ সাইতঙ্গো বছর 40 রাত যে বড় বাই নুকজাগ মানা প্রুফ যিশু খ্রিস্ট থাঙै বাসামানি আবনি বাগৈ পল তামসা आं जत्त निस्लाय उलो ब आं बायबो नुकजाखा आं जरायाव आसायनाय हाइपानो ब आं बायबो नुकजाखा हानि साव अबंखा जिसु ख्रिस्ट थाङै बासामानि एभिडेन्स अबंखा स्राय ঐতিহাসিক প্রমাণ তো তঙ্গন তো বাইবেল সে সিরি খগৈ সাই তো আগে সিনি পয়তো খ্লাইমানি আব বিসি কা কুবুয় বাসাজাক ওয়ান সুগ্রি তাবু সিনি আব পয়তো খ্লাইমানি বিসি কে গগ্রো গংনা না আব হরवा बुसुलै हायং ना नांग गोथां पयतो हरवा बुसुलो इनो सिं सिकन जा हिनि मन आबोनि मिनिं उंखा जिसु ख्रिस्ट सानानाय मानिखे सिनिं जे पयतो ख्लाइमान आबो गोथै पयतोया गोथां पयतोनि ककनो साइ दङ जे हरवा बुसुलै गोथां आबनो हावो खिक्लायनि खांका आबो तरनाय मुमुक पेरै बाथाय थाइनायाव ककनो सामासे आबोनि बागै सिं गोथै पयतोया सिनि पयतो गोथां पयतो सयतान दग जिसुनो पयतो ख्लायो साइदेमान जिसु गोथां काइतरनि साइमानो मोथांजाकनाय हिनि साइमानो माथांनाय हिनि साइमानो हाइपानो borok मन परिबर्तन या आबंखा गोथै पयतो आबोनि बागै सिं गोथां पयतो मा ख्लायनाय जिसुओ अर सिंनुगो तल परि थाङानो तामसा आं बेबाक संहर निस्लाय कुसु काइतोनि मथानो सातक नाबाय आं संहर सुदा हिनजाना सुगिया बतामो साइतंग नायदे सुगिया हाइपानो काइतो आं बाय नुकजाखा बकनो साइतंग हाइपानो काइतो खाइरं माबाय आंबा आंनो दङ bo ano khairok mani abo samung nangya ongli ahni saw nadi pol khoroksa kai tono hamjagya kristano buthan naise kai tor bono khairok kahani saw aboni bagai kai tor bono je khairok man abo samung sugli ongli ahni saw ningang tini ako thoma gaham ni bisingti khairok jakha sumsogo klai theitai tongmase sing sugya tongmase haipano kothoma gaham sing no khairok kothoma gaham bisingti kai tor sino khairok kahani saw आ काइतो खाइरक मानि निनि आनि ओलां मावो सिंगा हाइनो मागना थांनानि दिनाय सिनि बाय सिंनो पाइलाय यंगै दङ सिनि सामं बायनो सिं पाइलाया बुइतो बाथेरे गरादि आबोनि बागै आबो मागना थांगे तै पल तामसा आबो मागना आबो आहाय यंगलि हानि सावो तामसा तामके आं तै संहरं निस्लाय तेबो सामं ख्लाय कुखा आबो सय आं ख्लायमाया काइतोर खाइरगै आनि याकनि सामं ख्लाय दङ नि साव काइतोर जे तानो खाइरक आंकेबा आं बरि सामं ख्लायथाय दङ अककनो साव हाके आं पिरफानो बरक पिरफानो सिं बेबाक नो अककनो नो पिरो नरबो आबनो नो पयतो ख्लायो नि साव ताबु अर कक फायो बारन सिं परि थांके जदि जिसु ख्रिस्ट थाङै पासायके तामं खामो पल साव करिन मथानो जदिनो जिसु ख्रिस्ट थाङै पासायके तामं नाय आबनो किसा नायलेनो बारन सिमी ताम सानाय जरो tabuk sing pirmani kok ongkha Kristo kuthini muthangै tisajaka thik hake norni bere baksa bahaike kuthirok muthangै tisajak lakhonoi salaiman er mane korin mothao kisu poito khlainai
bahai ke kuthirok thangai basanai boro poito khlaimaya kokno tuino tabu pol sana thangai dong tam sanai di abo kubui hinke Kristo bo muthangai tise jagya tam sanai di jodi kuthirok thangai no basai hangka ke korin motharok je samani kok kubui hangka ke Jisu Kristo thangai basai ta okok no sawo tai tamosa phia Kristo muthangai tise jagya hinke sini bo mung sapano pirna kri tam sanai di jodi Jisu thangai basai hangka ke sing tini siri khogoi kothoma gaham salaimani Bible por laimani kaitini bagi asik sing thanglai phailai mung sapani ani saw magna ani saw kuno phan kuri ani saw John Elan saw hunino khoroksa American missionary khana India ni North Sentinel ini kaisa island o prosar khayan thangobo saimani tong aro ben khaijak je thangna ro tir kogi puthorjak nai haipono bo thango magna haino thang los tini Jisu ni bagi kabangma borok Afrika ro thangai puthorjak mani sajak mani magna be bangno jodi Jisu thangai je basai hangkangke abo haino magna thangka kokno saranayo pol tei tamosa norok bo mung sapano poito khlaima krei hini sawo kuno phano poito khlaijak nai krei Jisu Kristo jodi thangai no basai hangkangke porasar khlaijak nai to kurunyo krei singje poito khlaimana bo kuno phan krei hini sawo mung sapan krei tei tamosa tebo sing kaitini mungoi tata se sama klayo hini sawo jodi Jisu Kristo thangai no basai hangkangke osong hor pasaro siri khogoi samani borok no joto ni tata longai hini sawo ningang joto ro tata mangong sine hini sawo oro sawble srai ke mane Jisu Kristo thangai basawan bisi karako kokno sana thangmase tamni hinba bo Kristo no mu thangai ti saka henei sing bini mungoi saka yang kuthirok muthangai ti sajagya akok kubui hinke bo Kristo no bo muthangai ti saya ni saw jodi Jisu Kristo thangai basaya hangkangke ning bo te thimani yaklo thangai basakla ngadi polta mo saitong teta mosa kuthirok muthangai ti sajagya hinke Kristo bo muthangai ti sajagya phia Kristo muthangai ti sajagya hinke norok poito khlaimani abo kusubuya norok tabukbo sumsuni bagi komoroi tonglai kho jodi Jisu Kristo haino hai sawo thuyui hangai no basai hangkangke sing sumsogo klai komoroi tonglayo sini kuno khatungjak nai krei sing asumsogo no tongkho omo tuinyo hinke Kristo no poito khlai thinerok bo komor bai kya mane no mol brum sing morkeo klai bai sine komoroi thangbai kya jotono jodi Jisu Kristo thuyui thangai basaya no hinke okok no saw teta mosa sing Kristo ni bagai khatungmani abo o sangsaro tongphurun ni bagai simi hinke hake a sangsar ni te borok ni slai sing talika hamyako ni saw tam sanai di pol belai ka hamke khanyak ni tam samale jodi Jisu Kristo thangai no basaya ke sing jok to talika hamya Kristen no sing tini poito khlai tongman magana ni saw jodi Jisu Kristo thangai no basai hangkangke te 30 31 32 tam sanai di phia sing ba tam ni bagai tongtui chatui thinya klai takhuro salbrum ang thinya ni yago klayo sini subrai Jisu no tui ang nol ni bagai kungsukma bai okok sawo mane oro sawo huda hudi Jisu ni bagai ase porok kabama thibe mani abe ono magana suglia ini sana thango phiaba kok kotor ke tamo mane oro biso tam sanadi kok kubuike omo tamo Kristo kuthini mothangai ti jakha hatung jaknai sini bagai jodi Jisu Kristo thuyei thangai no basa kangke sini prosar khlaijaknai tongo je saklai pano thuyei pano John Elan chaw bo thuina hini saimani tongaro prosar khlaikangke haipono bo prosar khyan thangka tamni karon Jisu Kristo thangai basa jakni bagai je saklai pano kothoma gahamne sanani nango karon kothoma gahammo kari borok mathangja glak theinai horoklai thi thangbai nai aboni bagai je saklai pano thuitung a kothoma gaham pirjangna nango okokno saw Jisu Kristo thangai no basa khangke singje poito khlaimana bo belai kubui hai diba hakete tamo sing kubuyo tongo sing sumsoni bagai te komori tongo nanglia mol burum sing te thina nanglia sini talikha ham yonglia te sini
khatung mung kri onglia living hope phaisok payo khatung mung phaisok payo tei sing satok jakmani abo ahai onglia norok tini ang saimano norok ni je mothani besiribak no kasalo asi kosto khlai norok samurok tongkhamo rabar bagan yakari paikya ba samurok abo lo songkhamo jori Jisu Kristo thangni basa engkake jori Jisu Kristo thangni basa jangke norok asi khibi phaimani abo lab abo kwbang ma labong khaini saworo tei 32 sawo ipiso ang bolongni yapni rok bai nanglaimani abo borok ni wansungma tui nanglaikha hinke ang tamo manai phia kuthirok muthangei tisa jaige hinke phaidi koko tongma haino sing khanano thinai ba salai siwano ninglai siwano honi saw Jisu Kristo thangei basa engkake ningje khlai musung khlai tongbai sidin saw salai sidin ninglai sidin tongthoklai sidin te kuno aro bada bipoti kori kan saw kintu Jisu Kristo thangei basa kangke kisa wansuk jaknai to sakni musung tuitei tongoi malia kokno phayoro amba biso kok saw kok kubike omo Kristo kuthini muthangei tisa jakha muthangei tisa jaknai kuthirokni bere bo ongkha thai sikangni buthai kok oro tamsa male Jisu Kristo je thangei basa mani bere bo simi thangei basa wano kok ya oro tamsa thai sikangni buthai hini saw puila bathai thai graka er mane apu pamte waisa bathai thai pinai sabro gabo sing teisa thangei basa pinai oro saw puila to Jisu Kristo thangei basa graka aboni bagai singbo thangei basa nai oro saw ekuiso borok khoroksani bising tino borok ma thibayo abuti kheno borok khoroksani bising tino borok bo thangei basa nai Jisu thangei basa kha aboni bagai ningang bo thangei basa nai obong kha kothoma gaha obonor krak khero minya hini saw bebak borok adom bai thanchau ma bising tui ma thibayo thik adom bai thanchau mon bagai sing ma thibai bele tabu abuti kheno bebak borok Kristo bai thanchau ma bising tui muthangei tisa jakbai hini saw haino hai adom ni bagai sing thyo Jisu Kristo ni bagai sing teisa thangei basa nai obong kha kothoma gaham tei tola tamosa tamokhe jotono bini ulobo khe muthangei tisa jaknai jotoni slai sikang Kristo tisa jakha ulo Kristo phaipuru bini borok tisa jaknai hini saw sini bai khatung jaknai tamo male Jisu Kristo thangei basa kha o kothoma gaham no saw je Jisu Kristo thangei no basa kangke singbo thangei basa nai Jisu Kristo phaipuru sing tlang jaknai hini saw obono na harise sing himna nango sing poito khlajerok tabrei asi beba khibi ui duku kosto ni yaglobo aji suno sing khulumui tongna nangnai male karon bo simise ma thangnai bo simise phiyok nai aboni bagai no sing tinoro phailayo te alada kono paniya tei tamsa apruke mol paisinai mol painai hini sawo Kristo beba bokhorokno beba khodarokno te beba matairokno mesenei bufa kaitoni yago hano ya phanai sawo oro tamsa beba matairokno hini sawo संसार हा गानाङै तिनि जे sakni musung tui ba kun ekta matai rokno khulumui ba khulumui to nimani shaitan a je shaitan no meseni pai bebak no horni kundro khiklai no hini saw oro saw kai tor beba kenari rokno meseni bini yakung yapango khiklai yasak Kristo bo khorok ongui ma tongnai hini saw sini Kristo bo bokhorok ongui tongnai hini saw aboni bagai phari sing tinio matangjak mani kokno sing khanaka Kristo thangei basa mani kokno khanaka Kristo thangei basa mani evidence jehetu Bible sir khogui sawo kake Kristo thangei basa mani aboni je effect je man mani abono sing khana laikya thangei basa ekhe tamong kamono sing khana laikya abono tuino phari sing him layono kai tini kok tini osubong thun ang kok thai kongni bagai ang प्रार्थना खालायनाय खिजोब दंमोन खायरंनाय काइतर हामजानाय काइतर आफा प्रभु तिनि अ सालनो निं थाङै बासामानि साल सिंगाबनो मैथु ख्लायमानो आफा अबबो सिं मैथु ख्लायमानो निं थाङैनो बासाका हंके सिनि प्रचार ख्लायजानाय दङ सिनि पयतो ख्लायजानाय दङ सिनि खातुं जागनाय दङ सिनि सातक जागफानो सिं टेक्ट मानफानो बेबाग याकरै फायफानो सिनि लाभ दङ आबनो निं सावाफा तै सिनि बागै खातुं जागनाय निं सालसा फायना फायनाय सिनि बागै निं साख्लायखा काइतो बेलाय हामबाय प्रभु अ थाङै बासामानि सालनो सिं मैथु ख्लायमानखा अ माहायकेनो सिं क्राखे पयतो क्राखे हिमि थांमाना बागै निं सिनो सुबादि हामारि ख्लायदि तुइदुलि बुग्रा याफार बेबाग निन थानियो सुरिमासान माहामारि माथानायसा बुग्रा जिसु निन मुंबाय सुरिशानो आमेन।